العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتولى على من وبه شيخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الفصل الثاني في شرح الكلام. Pasal yang kedua setelah yang pertama membicarakan yang kada baik, yaitu gencang makan, terlalu banyak makan. Yang kedua daripada penyakit dan aib, kekurangan yang ada di diri kita, yaitu kita ini gemar kepada membanyakkan perkataan. Ketujuh, bepandir. Sedangkan bepandir itu nang baiknya sedikit dan kemungkinan salahnya nang kada baiknya banyak. Beberapa kesalahan-kesalahan di dalam bepander: sumpah palsu, menghina orang, menggibah orang, mengulu-ulu orang, berdusta, melaknat orang, menyumpahi orang. Banyak yang harus bila bepander hati-hati, jangan tercabur ke situ. Nang banyak tadi, sedangkan nang baiknya sedikit. Dan mun kada hati-hati bisa tercabur kepada nang salah tadi. Justru itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, sidin maandak batu di muntung supaya jangan banyak pander. Karena apa? Nyata selamat. Karena menjaga muntung bila bapak panderan bisa jadi kena terdusta, nah gugur ke dusta. Bisa jadi kena menyambati orang, nah gugur ke menyambati orang. Bisa jadi kena laknat, menyumpahi orang, nah bisa jadi kena mendustai orang. Tegugurnya tuh banyak tegugur nang salah. Amun nang gugur bagus kada apa-apa. Ini gugurnya nih banyak gugur nang salah. Bepender sawat 3-5 jam ya bepender, bisa tercabur muntung nih, bisa tercabur karena kebanyakan jurang nang salah. Nah justru itu jalan selamat apa? Bepender dijaga muntung. Ada lagi nang lebih selamat, jangan bepender. Nah selamat tuh. Kalau bepender jaga muntung bisa tercabur juga. Bisa juga tercabur. Iya kah? Belum lagi penyakit di muntung bepender nih di hati ria. Belum lagi penyakitnya tuh bakait lawan hati. Bepender muntung sombong. Belum lagi. Apalagi si ria tadi sudah berikit di dalam hati, si sombong tadi sudah berikit di dalam hati. Maka bila bepender sombongnya lalu aktif ay. Bila bepender rianya lalu aktif ay. Maka dari karena itu jalan paling selamat as-sukut. Banyaki beranai. Kadang-kadang kita pakai amal. Bagus saja pangpinanya. Betapun non guru tuh guru jarulun ini mamalakan yasin tabarak waqiah mbah maghrib nih sembahyang hajat apa bagus saja kah di hati ria sudah. Ria ini berikit sudah di hati, artinya suka melihatakan lawan orang tuh amal, suka menampayakan lawan orang amal. Kita bepender kayak itu, sedangkan ria ini sudah banganga, sudah berikit di hati, pang masuk. Bisa jadi hatan betakun tadi sebenarnya menampayakan lawan guru bahwa seorang beramalan yasin, bahwa seorang beramalan tabarak, bahwa seorang beramalan itu bisa jadi lantaran bisa jadi. Nah
Tahu aja sudah bila nang dibaca Quran tuh bagus kalau cerita akan non guru lagi. Ya kan? Artinya hal-hal seperti itu justru yang banyak selamat ranai. Itu nang dimuntung aja sudah banyak benar nang dijaga, berdusta, menyambati orang, menghina orang, melaknat orang, macam-macam nang dimuntung. Belum nang di hati sini lagi nah. Sombong, ria. Belum lagi nah menjaga itu kada kabatisan, kada ketangkisan. Nah lalu as-sukut. Jadi jarurang bahari diam itu amas. Ya kan, ranai dia bapandir nih, bahati-hati mun sudah sombong badahulu karena bapandir timbul aja tak. Lalu hendak menimbulakan diri ya tak, lalu hendak mencungulakan diri ya tak. Kenapa? Inya sombongnya sudah berikit. Masih ada lagi sombong di dalam hati ini. Lalu bila pandir tuh biar nang pina mewali itu ya sombong nih lah. Pina menawaduk benar. Ndani aja banyak dosa lama, banyak mana salah di hatinya, merasa nang paling tawaduk tuh unda, di hatinya merasa nang paling merendahkan diri tuh unda, mengaku merasa paling merendahkan diri, mengaku merasa paling tawaduk, ya sombong namanya. Karena memang sombongnya aktif, si sombongnya ini aktif. Akhirnya pandir tuh pina merendah, pina menunduk, sombong. Inya karena aktif, justru itu sudah nang paling selamat ranai. Jaka kawa dikambit untungnya. Menjaganya neng ini nah. Penyakit di hati bulang belum tuntung juga diberasihi. Mungkin hanya raja juga berdengar malam ahad. Masalah penyakit di hati mulai dimuntung, lawan diparut. Dasarnya nah adapun syarahul kalam, yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan, maka yaitu dicela oleh syara. Nah jadi jalur agama kadusa banyak pandir, karena firman Allah subhanahu wa ta'ala, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Lihat deh. Sedikit aja nang baik itu dimuntung. Tiada kebajikan pada membanyakkan mereka itu akan perkataan. Tiada kebaikan. Sia-sia tak? Melainkan seseorang yang menyuruh dengan berbuat sedekah. Nah itu pandir nang bagus. Atau menyuruh dengan berbuat kebajikan, itu pandir nang bagus. Atau mendamaikan antara orang yang berkelahi, itu pandir nang bagus. Lebih dari itu dah iya itu berdusta, nyambati orang, menguya orang, sombong, ria, mahantak kurang dan lain sebagainya. Maka dari karena itu mudah-mudahan kita ini bepender kecuali bagus, menyuruh orang bagus. Kita lihat juga menyak ada maasi, didoakan aja juga timu takalahinya aja lagi kena. Nyuruh orang ampih minum minuman keras, amar ma'ruf nih. Awani panderi nyawa sia-sia nyawa makan obat doh. Baik nang nyaman-nyaman aja tah makan. Sarah hundai aja. Nah, lawan. Yang apa gerah anak lahir aja. Nah, ini. Amun ikam wani mengarasi silahkan. Amun cagar kada wani, nah sudah. Sembayang aja, berdoa baik bepender lawan Tuhan daripada bepender lawan inya. Karena mun bepender lawan inya bakal lahir. Baik bepender lawan Tuhan, ya Allah, ini kemungkaran. Engkau yang kuasa merubah kemungkaran menjadi ma'ruf. Tapi sudah bepandir, tahu dah gelagat kurang nih melawan. Allahumma hadza munkar fa'azilhu anta biqudratik. Ya Allah, ini pekerjaan munkar, kau yang kuasa menghilangkan kemungkaran. Selamat kita. Anta, kau yang kuasa. Kadang-kadang kita amar ma'ruf nahi mungkar merasa kawa mau ubah. Nah, dosa kita nih. Madahi anak kita nah anak jadi Tuhan.
Kita nang merasa kawa mau ubah. Kita nang merasa harus diturut. Bilanya anak kada menurut tampiling. Orang memadahi anak amar ma'ruf nahi mungkar, inya disuruh taat lawan Allah, bukan taat lawan kita. Apabila anak disuruh sembahyang, maksudnya anak disuruh maasi, disuruh Tuhan. Nak sembahyang. Lalu inya kada maasi, kada perlu tersinggung. Kita kada perlu merasa rendah diri. Kada harus merasa dihina. Kenapa? Inya kada maasi lawan Tuhan, bukan kada maasi lawan kita. Dan sebagai orang tua nang maras kasihan, berdoa, ya Allah, anak ulun ni kada maasi lawan pian. Maka jangan marahi, jangan hukum makan, jangan siksa. Kesian inya, ulun ridha, ulun memaapakan kesalahan inya. Pian aja lagi nah, mudahan pian mau maampuni lawan memaapakan kesalahan inya. Apa jar Tuhan? Unda memandang nyawa. Bila nyawa riba lawan anak nyawa, unda riba. Bila nyawa marah lawan anak nyawa, unda marah. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Nah, itu amar ma'ruf nang bujur. Kita amar ma'ruf punya alasan, amar ma'ruf, tapi hendak diasi, hendak diturut, hendak dihormati. Buktinya bila inya kada maasi, malapau. Karena tersinggung. Unda tuha, kada nang diasinya, kada nama asinya londa. Unda sudah tuha bungol tambu kurang ajar bangsat hantu tambuna unda cer kada bau utak. Bilang kasar pemenderan. Kenapa? Dia marah. Dia tersinggung. Kenapa jadi tersinggung? Memang dia amar ma'ruf nahi mungkar, niatnya dia yang diasi, dia yang diturut. Sedangkan yang bikin hukum bukannya dia, yang bikin hukum Allah. Allah yang bikin peraturan, kita hanya amar ma'ruf, menyuruh orang untuk maasi peraturan Allah. Maka dari karena itu, kita bila anak kada maasi, datangi Allah. Ya Allah, ampuni anak ulun. Ulun ridha dunia akhirat. Apa kata Allah? Ridallah fi ridal walid. Selamat anakku, ampusakum wa ahlikum nara. Nah, untuk meridai anak kada semua orang bisa. Sebenarnya jalan selamat amar ma'ruf nahi mungkar itu jalan selamat. Anak kayak apa aja selama kuitannya masih mendoakan dan meridai, memaafkan, Allah memandang hati kuitannya. Tapi banyaklah nama amalakan nang ini berapa ikung kuitan nang tercabur. Berapa ikungnya kuitan nang tercabur? Unda kada akui nyawa anak unda dunia akhirat tu berapa ikung nang ngomong kayak itu. Unda kada ridho lawan nyawa 70.000 turunan. Nah, berapa ikung nang ngomong kayak itu. Kan artinya mudah untuk dipender tapi susah untuk diamalkan. Dan jalan selamat itu ku ampusakum wa ahlikum nara. Amar ma'ruf. Kan bicara amar ma'ruf tadi. Ketika amar ma'ruf aja kita kadang-kadang tersalah juga bukan deh. Menyuruh tapi supaya kita diasi. Kemudian bila inya kada maasi, lo angkat tangan gitu. Ya Allah, matii. Ngomong tersalah. Tersalah ngomong jadinya. Muntung digunakan kepada yang salah. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah aw ma'ruf aw islah bainan nas. Nah, jadi oleh karena itu harus kita itu memahami kenapa agama tuh melarang banyak ngomong. Karena memang tagelimpasnya tuh terancak. Nah, jadi terutama kita nang tuha-tuha menyuruh anak-anak kita di zaman sekarang ini, suruhlah inya untuk parak dan maasi Allah. Kalaupun inya maasi, alhamdulillah. Kuitannya kada boleh sombong, nang disombongakan nang apa? Urang ni maasi Tuhan, kada maasi kita. Urang ni maasi Tuhan, tunduk lawan Tuhan. Himong kita, makasih ya Allah kau beri petunjuk anak ulun untuk beparak lawan pian. Himong hati anak mau beparak lawan Tuhan. Nah, tangkad mau, iblis menarik, nafsu menarik, dunia menarik, berabut lawan kita. Dunia menarik inya, nafsu menarik inya, ya kan?
Iblis menarik inyak, kita menjuhut juga supaya maatar ke Tuhan. Ini ditarik oleh nang bertiga tadi misalnya bakal karasan. Kada mau maasi umpat kat situnya. Apa yang kita ucapkan? Mintakan ampun dan doa kepada Allah buat anak. Kada mau menutup kita mati dia taubat. Karena hati kuitannya bersih. Karena hati kuitannya kada pernah mendoakan anaknya nang kada-kada. Selalu mulutnya digunakan untuk kebaikan. Islah bainan nas, islah bainallah. Ada orang maksiat, kita islah sama Allah. Ya Allah, nih orang durhaka sama engkau, tolong ampuninya, didamayakan inya lawan Allah. Jangan ditambahi, ya Allah, ajar lagi. Hukum makan lagi, jangan. Ini yang di dalam akhlaknya wali-wali, islah bainan nas, islah bainallah. Udahan satu. Bersedekah juga, menyuruh bersedekah ya kalah kepada orang lain. Dahanu kadang-kadang muntung ini nangaran hati diisi tamak dan serakah. Datang ke rumah orang sugih, menasehati qala Allah, qala Rasulullah, macam-macam firman Allah, hadis Nabi, bersedekah itu bagus, masuk surga dan lepas dan neraka. Maksudnya barinya. Barinya. Ini maksud. Jadi ngomongnya nyuruh orang bersedekah, tapi maksudnya barinya. Artinya tomaknya aktif. Serakahnya aktif. Nah justru itu kita kalau belum berhasil muntung jangan berpandir. Takutnya riget kalimat yang keluar, kotor kalimat yang keluar. Nah tempululun ingat kemungkinan ini kebetulan ada bidang peribadatan kita malam Ahad itu ulun lihat di almanak 2 Zulhijjah itu seseman malam Ahad. Nah jadi ada rencana dari Masta hendak mengadakan haul. Nah di malam Ahad itu dengan maksud dan niatan setidak-tidaknya kita ada mendengar membaca padilat orang mahaul itu insya Allah pertama sugih. Pokoknya duit kada mau paget dikentong. Nang kedua husnul khatimah. Nah kenapa kebetulannya juga kita kan model kayak membesarakan lawan Syekh Seman, padahal wali-wali lain banyak. Kenapa? Ya karena Datu Kelampayan berguru dengan Syekh Seman, dan Datu Kelampayan kebanggaannya orang Kalimantan. Jadi setidak-tidaknya kan ada kancur jerangaunya juga yang harus kita hormati nih. Ada tanda hormatnya dia kita. Nah rencana ulun dari Masta itu hendak mengadakan, cuma berpikir bemakanan kakada nan itu nah. Karena otak ulun ini berpikirnya kayak ini. Kalaupun bemakanan itu paling kada menyiapkan biar kekawanan 20.000. Nah, nukar hintalo puyuh ya berduit juga. Kalau bang kada berduit tetap berduit. Apalagi hintalo angsa. Iyalah. Jadi pikir-pikir, tapi kada anu juga pang lagi artinya anu kira-kira hendak bemakanan. Nah cuma minta pendapat lawan bubuhan pian nih karena anggap aja pian bagian dari acara. Kayak apa kita bemakanan enggak kata? Bilanya bemakanan. Nah pak saya kena menjalankan sumbangan biar nang 1.000 sikong, 5.000 kah, 100 kah, 100 rupiah apa? Mana ulun tahu jual. Cuma intinya jaka duitnya ulun ada diisi 5 triliun ulun kan minta loan pian. Ujuran kada perlu ulun minta. Nah cuma nangaran sagan agama duit kadada sama-sama. Iya kata wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nah ulun buat jua kena. Pian buat jua. Sama-sama kita buat.
Dan rencananya bemakanannya tuh intalo 20.000 lebih. Jadi lebih itunya ada rangat, apalagi pacah. Nah, jadi barasnya mungkin sampai 200 belek. Belek gonol kada belek gangguan. Balom bumbu sambal, lombok, nang bawang, ya Allah, nang cagar di gawe. Nah, bubuhan masta, insya Allah pinanya siap dengan pekerjaan itu. Jadi menjarang hintalo 20.000, memasak nasi 200 belek. Nang penting tuh kan kompornya, nang banyak ya Allah. Hanya ki kompornya lah saya masak. Ini rencana, jadi sebulanan lagi kalau. Cuman nih bahabar berdahulu. Kira-kira tuh bagus saya malam minggu kena menang turun tuh bersama duit tak lebih sedikit. Kalau pina bakul ajaib berjalan. Kalau jadi dapat misalnya malam minggu kena tuh berapa? Tukarakan ke Lombok kah dulu. Tukarakan ke bawang kah dulu. Ulah sambal berdahulu. Simpan di kulkas ya Allah. Nah nang sagan 20.000 hintalo tuh deh. Ya Allah. Nah karena 20.000 hintalo tuh aja anggap digogonolakan harganya 3.000 le misalnya ada yang 28 berapa 3.000 akan berapa sudah 20.000 60 juta lah. Nah sebiji hintalo aja 60 juta. Iya kan? Ada gak kan? Karena bapak kita istilahnya 2 Zulhijjah. Acaranya sekedar haul gitu aja. Manakib mungkin dibaca. Nah, tabarrukan. Ulun buat juga, pian buat kita sama-sama aja buatan sama-samanya gawi sama-sama. Cuma ini atas nama, nah mintu aja masta. Gawi kita bertahan, pian begawi artinya pian duit umpat. Nah, ada nang kena pikirannya menyumbang bisa, ada nang tenaganya bisa. Yang penting insya Allah kalau masta cukupan aja tuh anggotanya dan kawanan-kawanan yang lain itu. Karena petugas di malam ahad ini hampir 300 lebih petugas. Jadi 300 itu mun begawi diminta bantuan telah nang bemasak nasi ada, nang menjarang hintalu ada, nang maulah sambal ada, lelakian aja. Bisa-bisa bertahan. Aduh mungkin makan aja bisa, menggawi kada bisa lah. Nang mirik acan, weh ini acan kada bepirik juga. Lombok tuh, mah diupahakan memirik jadi. Yang penting weh ini pinanya bila hendak nang kakak itu tuh al-fulus. Nah itu bila ada duitnya selesai. Nah biar nang dimakan tuh kena nasi bungkus ya lah hintalu belain sambal belain amun disatuakan kalau ubah lah amun ubah jadi amas kan apa-apa. Itu benaran dia sudah pernah mencoba bila dicampur tuh kalau pina berubah kada makan ya biar aja nasinya lain sampai bisa epian lagi mencampur di rumah tah. Ini rencana insyaallah. Nah, tapi bagus saya karena minggu kena tah bisa sanggup duit tah. Nang labihan. Karena kan doa karena kebuhan mas tah berjalan mengumpulkan duitnya. Karena lang berapa dapat malam itu langsung namanya ditukarakan. Insya Allah pokoknya insya Allah digamati dia kurang kalabih kah pokoknya sing habis saya berapa duit sing habis segan apa Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu anhu itu. Nah jadi bersedekah bagus tapi kita ini tamak misalnya luput juga. Datang ke orang sugih pakai hadis sodokoh. Maksudnya apa? Baru kita misalnya ke Jawa, tulak, nekat. Besangun nang apa kada, tawakkaltu 'ala Allah. Wala haula wala quwata illa billah. Billah. Orang bilahnya bilah. Ya kena nek datang ke orang sugih. Nah, dari Banjar, Bapak, ziarah-ziarah. Itu sekarang mau pulang ke Banjar, sama duit dada. Artinya apa? Artinya tah minta duit nih. Emunnya umpama juga ada berduit ku kurang lebih. Nih banyak aja duit di kantong.
15 ikung dah orang sugi didatanginya. Ada 15-nya memberi, nang ka 16. Nang 15 tadi sejuta sikung berapa juta dah? 15. Banjar berapa dah pesawat? Paling sejuta, ujung berapanya? Dasar serakah, tamak, loba. Maka diancamnya benar bilanya engken neraka. Jadi kadang-kadang ngomong kalau hati kotor ya kotor kalimat itu. Tapi kalau hati bersih, oleh karena itu dalam kitab Ibnu Athaillah Hikam, kalam itu keluar akan membungkus dengan nur yang di dalam hati. Kalau hati itu bersih, kalam yang keluar itu bagus. Tapi kalau hatinya kotor, kalam yang keluar itu kada akan bagus. Nah, mudah-mudahan kita bisa pertama sama sekali bersihi hati. Kedua, bersihi zahir. Ngomong nih lalu nyaman. Kadusa ngalih, kadusa nang model pependar biasa mengaji aja bisa salah jadinya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Acil lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Kena acil. Asa begentar dada di acil. Mengaji karena ria di dalam hati jadi kotor. Becelumur nang kada bagus. Mengaji apalagi merotet. Mengaji sudah, mengaji. وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ. Undi Allah akan orang tuh asa gonol hidung pada bibir. Nah, ini mengaji sudah mengaji, lain merotet. Mun merotet kemungkinan salah bisa. Ini mengaji tuh bagus banget. Tapi hati ini ria berikit di sini lagi. Si ria berikit di sini. Lalu bila mengaji itu, lalu hendak minta hati orang. Bilanya sum'ah minta dangari orang berikit di sini juga minta dangari orang. Bila sombong pulang berikit di sini, kebetulannya pulang karena acara maulid nang mengaji berdua, kurang nang pertama, inya nang kedua, napas orang tuh handap, napas inya panjang, nah didukung oleh napas pulang, sombongnya lo timbul pulang. Mengaku rasa harap pada orang pulang, mengaku rasa hebat pada orang pulang. Kenapa? Inya tak napas panjang. Inya wadduha lawan alam rasrah itu sekali baca aja. Saking panjangnya napas. Ini orang berhinak di burit. Panjang hinak. Padahal Quran yang dibaca, tapi karena awalnya ada teman ngaji, tapi handap bacaannya, napasnya. Ada ini terpanjang. Kalau enggak menghilangkan sombong, ditimbul sombongnya. Dia merasa lebih hebat dari itu. Rasa itu yang bikin ini kotor. Rasa sombong itu yang ini bikin kalimat wadduha lam nasrah jadi kotor. Nah, justru itu. Ini kitab Hidayatus Salikin. Ada terjemahan artinya hubungan dengan kitab Arab Bidayatul Hidayah Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nah, panjang lebarnya Imam Al-Ghazali bicara dalam Ihya. Banyak penyakit kalam, penyakit kata-kata. Justru itu diam lebih bagus daripada ngomong. Rana senyum, Rana senyum. Karena pada hanu kita nih kurang nih berpendar, kita dah hanu mencelutuk. Kali juga kada kayak apa kah? Datang tamu dulu, assalamualaikum, salam masuk. Datang pulang tamu si Ikong, 4 juga masuk, duduk juga. Nang ini betakon, guru jar amalan apa nang paling bagus? Menyahut ini langsung, nang belang nih. Oh, nang bagus tuh salawat jadi guru nih beranai. Rumah guru. Nang orang betakon lawan guru, inya mencelutuk.
Jadi jenang guru, alhamdulillah kada lapah menjawab. Nah, ya kalau itu narancak aku bila tamu tuh datang, kada aku bariakan dulu nang lain masuk kalau pina orang nih bepender pribadi tegana. Apakah nanti pendernya masalah rumah tangganya kah, masalah dapurnya kah, masalah gayung kah, masalah derum lah, masalah di rumah nih. Neng ini datang langsung masuk ke tahu muha, neng ini lor ini penajinya, supannya bepender ada orang. Nah, neng ini tekang, neng ini tekang. Nini juga bepender pribadi juga nih. Aku nih ranai jadi aku apa kabar? Bagus saya guru aja. Ada namanya takunakan kah? Ada aja. Tapi enakin dulu. Neng ini pulang ke penderi nih. Kenapa? Nini pulang ke penderi. Jadi pas tekang berdua berokok ya lagi aku. Apalagi nang di penderi. Neng ini hinip. Kopiku makan 3 cangkir sudah habis dihantupnya. Kata kau pandir. Nih tenang minta rela dulu aja aku bila ada tamu. Kain aja dulu di luar dulu sebagai kenapa? Nih kalau pribadi amunnya nang pender silaturahmi aja ayo kumpul. Dan mungkin orang supan juga nang belang kedua nih. Bapender karena guru jar bini ulun guru membenteh ulun. Karena nyaman bapender lawan orang ada karena nyaman nah betakut. Kayak apa guru ulun supaya mengatasi bentehan bini. Misalnya nyana betakun nang itu lawan aku. Ini ada orang ada bapandirnya kasihan karena jikin guru aja. Entah karena muntong kau menyelutuk. Amun dibenteh bini jago benteh juga. Bah, bini belajar membenteh juga. Mana kuatnya lelaki dan bibini? Bibini itu mana? Kata tak kau melawani lelaki. Sebartaan batang tubuh bibini itu nah kurang, laki itu lebih ada. Labih itu ada. Kayak penyaharat kebinian karena kau melawan lelakian ada labih di awak lelakian tuh. Makannya paham namanya. Kan ini alim sebelum berkembang. Bahari mana tahu. Ini kada tahuan sudah kan. Tak alim pada kuitannya. Kuitannya kada bisa SMS, nya bisa SMS. Kuitannya kada bisa membuka nang YouTube, BBMI-nya wah, kenapa nih nang kuitannya? Picek sini bahaya, picek abahnya hancur HP, gancang mana memicik, ada gencangan memicik. Nah, iyalah. Jadi kededak kebaikan sebenarnya, artinya selamat itu susah kalau ngomong. Nang paling nyaman beranai. Memang ada sedekah, menyuruh orang bersedekah. Memang ada amar ma'ruf. Memang ada islah bainan nas. Mendamaikan orang nang bakalahi. Walau dengan dusta agar orang damai masih dibenarkan oleh agama. Nah, kemudian lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Barang siapa ada ia percaya dengan Allah dan hari yang kemudian, artinya maasi lawan Tuhan, beriman lawan Tuhan. Kadusah betakun lagi lawan Tuhan. Kalau sudah beriman lawan maasi, kadusah betakun lagi, maka hendaklah ia berkata-kata akan kebajikan. Bahasanya mun bapander pandir nang bagus saja, mun kada atau ia diam. Nah, nang baik tadi ya nang 3 tadi. Kadusah lagi betakun kenapa Tuhan jadi badannya disuruh kadusah. Memang faktanya bapandir banyak tak salah habis. Kita nih dahanu lantih lah. Kalau lantihan ada pepender tuh kan banyak. Kalau orang asik makan kita bekesah beheraan bocor kan kada bagus. Oma nyawa unda jar ya Allah ya Rasulullah, unda kada tahan melihat jar waktu unda duduk berjalan wajah ada orang behera bocor bongol mananya aja. Orang makan soto seorang bekesah bocor kan kalam nang kada bagus. Kalam kada bagus. Kata-kata nang kada badap nih. Tapi ya nang makan 2 muha kayu. Jadi nang kawan tahannya nih tuh.
menambah lagi. Maka pakai sah bocor. Inta lu banyak mah kayak bocor juga nih. Tapi makan aja 3 piring habis. Sekalinya nang di penderi tuli cocok kayak nah. Makan terus nyak ada mendangar. Cocok aja tuli. Lalu nang kada baik itu kan banyak nang harus ditinggalkan, belum lagi nang dosa nang kada baik kejikin. Jadi munnya kada tapi kawa tuh bepender nang baik tuh kan baik secara menyeluruh, baik di muntung, baik di hati. Mintolah mah nang kayak mengaji tadi mencagar baik di muntung tapi ria, baik melajari ria dulu dibuang dulu, ria buang dulu. Hanyar mengaji, mun rianya belum dibuang, mengaji kayak apa aja baiknya bacaan, ria masih aktif. Ini nang meracuni bacaannya dinya. Ya nang orang di Hadramaut tuh kadang-kadang jadi imam, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Kayak itu aja lagunya tingkalong sangkut aja. Kata Nabi himat-himat. Kenapa? Menjaga hati ini nah. Bacaannya bujur Al-Quran, hati dahanu ini wayah maksudnya tuh. Tahu lah dahanu wayah yang kadang-kadang hati ini takallub juga nah bina bebolak-balik asal ikhlas bisa kita goda ampih ikhlas ngaran hati ya kayak angin yang bertiup juga ke kanan ke kiri. Oleh karena itu kita sabit qalbi, minta hati jangan bergerak, istiqamah. Allahu Akbar, rakaat pertama ikhlas, rakaat kedua kenapa jadi mintuha menagur? Allahu Akbar jadi mintuha. Jadi makmum Allahu Akbar. Tak jangan napak bahu. Asal si menantuni sembahyang subuh seronganan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, karena Allah tuh Bang. Manusia ada tak? Allahu Akbar. Maka nang kada sampai ini mintuha aja di rumah. Yakin mintuha nih. Lalu lagu berubah karena mintuha hancur. Padahal nang dibaca nih Quran. Jauh mun merotet tuh nyata sudah Quran. Kan jadi pang kita kada kawa, kada berasih bujur. Justru itu begamatan. Jadi mun kada penting jangan bepandir. Baik mendangarakan orang. Nyata selamat. Ini mendangarakan orang juga abung aja. Asalah ya. Kamu lulu aja nyambati orang pulang. Bujur aja kada bepandir tapi menyambati orang luput juga. Jadi pang lalu tarkul kalam, tarkul anam. Selama hati ini kotor, membersihi hati yang kotor adalah hukumnya wajib. Bukan sunnah. Wajib. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kathura kalamuhu kathura saqatuhu wa man kathura saqatuhu kathurat dzunubuhu wa man kathurat dzunubuhu kana an-naru aula bihi. Barang siapa banyak perkataannya, pener terus mulai isukan sampai kemarian nggak pernah bampeh. Niscaya kena banyak jatuhnya. Nah, tegelincir ada tuh kena tersalah diriak kah, disombong kah, belum lagi berdusta kah, menyumpahi kah, belum lagi tak menyeraput kena tuh tersalahnya. Dan barang siapa kena banyak jatuhnya tersalahnya nih. Bisa sombong, bisa ria, bisa menyumpahi, bisa menyambati orang, banyak mana sudah nang salah. Niscaya banyak dosanya. Dan barang siapa banyak dosanya, niscaya adalah api neraka itu terlebih aula dengan dia. Jadi jalan selamat apa? As-sukut. Seorang murid bertanya kepada Syed Amin Al-Qutbi Makkah, wali kutub, kaifat tariq ila salamah? Jalan selamat di akhir zaman ini apa? As-sukut wa luzumul buyut. Artinya berasihi hati. Langkah pertama jangan banyak ngomong dan jangan banyak keluar. Hati berasihi dengan cara jangan banyak ngomong, jangan banyak berdapat makhluk. Nya bila berdapat makhluk munria berikit di sini lalu anak minta tangguh aja.
Kalau minta lihat hati aja, ngaran gen ria belukup di sini masih. Anak minta lihat hati orang, rianya belukup di sini. Sombong masih belukup di sini. Kawan, tatatai orang nang rendah sombong, tatatai orang nang lebih tinggi sakit hati. Kadada nang baiknya hati waktu hati masih kotor. As-sukut wa luzumul buyut. Mbah jalan nang kedua selain dari itu istighfar. Mengaku berdosa, jangan mengaku harap. Aku berdosa. Kita ini kebanyakan riget di awak. Kita nih lah, bedandan, berbaju gamis gini bertan, pastilah ikhlas. Ada gerang sudah bertanaman ikhlas, berasilah sudah ikhlas. Han jadi merasa nih bahwa diri ini bagus. Oh udah niat karena Allah, bujur gerang karena Allah. Mun dihina orang tersinggung, mun disumpahi orang melawan, itu kada ikhlas ngarannya. Rigat lagi hati justru itu. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Justru itulah belajar agama, mencari guru supaya menjadi orang yang dibimbing. Ya nang lalu kita disuruh punya kawa sujud terakhir mau sembahyang wajib atau sembahyang sunat, ihdinas shiratal mustaqim 7 kali. Minta guru untuk membimbing kita. Gurunya siapa? Allah yang kasih. Ihdinas shiratal mustaqim 7 kali. Minta petunjuk lawan Allah. Maksudnya ada guru. Kada mungkin Allah nang jok-jok datang. Kada mungkin Allah nang jok-jok membimbing ikam. Pasti ada makhluk nang dikirim Tuhan sebagai mazhar dari Allah, sebagai ganti dari Allah untuk membimbing kepada kita. Ihdinas shiratal mustaqim. Ada lagi tafsir batin, ihdinas shiratal mustaqim. As-shiratal mustaqim huna sayyiduna Muhammad bin Abdullah. Ya Allah, beri kami petunjuk untuk menjadikan Rasulullah sebagai guru. Beliau nanti yang memberi kami bimbingan, petunjuk, arahan yang dengan cara bisa beliau ngomong kepada Allah, ya Allah itu umat ulun, bimbing inya, beri selamat inya. Bisa jadi Rasulullahnya nang datang ke orang itu bertajalli betampai langsung, nyawa jangan kayak ini, nyawa jangan kayak ini, nyawa biar orang menyambati kayak aja. Terus kada pedulinya lawan keadaan, kada perlu lawan ini itu. Mun Rasulullah sudah nyuruh bismillah, mun kada bismillah apa? Bismillah sedan enggak? Apa? Hanya kita sadar, oh hadis Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa percaya bujur Allah itu Tuhan, harus diasi ngarannya, harus diasi. Percaya akhirat itu ada, ceger ada balasan bila salah. Jalan selamat hanya satu, falyaqul khairan. Kalau hendak bepener nang bagus, mun cagar balum bagus auliyasmut. Baik beranai, baik beranai. Nah selesailah, pahamlah. Yang penting kita bisa sadar, oh bujur Nabi, bujur Allah Ta'ala, bujur ulama nang memadahi kita. Jangan banyak pandir, karena jurang kesalah itu menyeraput dan jalan selamat sedikit, dan orang jarang masuk di jalan selamat itu. Dan pulang nang kita sadari diri kita menyeraput aib di dalam hati, yang bila kita ngomong aib ini aktif. Asal pina guring batang ngomong lo aktif aja, rianya keluar, sum'ahnya keluar, sombongnya keluar. Akhirnya lalu pandiran tadi banyak nang kesalah. Jelas, alhamdulillah kita dibimbing oleh agama untuk menjadi orang yang baik. Nah lalu amalan yang paling bagus tuh nang kayak ini aja, doakan aja orang baik-baik. Itu aja, doakan orang baik-baik. Orang tuh dan baik. Nah, insya Allah lah, karena takun dulu lawan bidang pendidikan, nah mungkin disampaikan kepada atasan ketua diizini kadanya, tapi insya Allah diizininya tuh. Jadi bujuran tuh jaka ulun ada duit pian, bujuran kada pintelon pian. Bujuran ulun pikir-pikir mun 200 juta saku cukup aja sekolah. 200 rupiah juta sebuting, jadi 200 juta.
Apalah hintalu berapa, baras berapa, sambal berapa, belum nang kertasnya pulang, belum anu plastiknya pulang, anu ya Allah. Nah belum minyaknya bemasak pulang, anu ya Allah, maulah api itu mah cengangi minta minyakan, pasti ada minyaknya ya Allah, gasnya nih maksudnya. Nah ya Allah, oka duit pian itu dihabiskan. Adapun makan petugas itu duit lain. duit lain duit yang ada makan duit juga petugas tuh lawan petugas nih pian ya Allah itu tadi bang uyuh lapah kada peduli itu bang kada peduli menggerunung jabuhannya ya tetap lapah juga baik beranai alhamdulillah aja pengasihan. Nah minta ampun mullah minta ridha dunia akhirat insyaallah sambungannya karena minggu akan datang al-faslu tsalisu fil ghadab wallahu a'lam bis-shawab.